Responding to questions regarding the government's give and take policy on border talks, Deputy Chief Minister Prestone Tynsong today clarified that there were different interpretations to the policy. He stated that the government will not be parting with even an inch of Meghalaya's land to Assam, nor taking an inch of Assam's land. Aphi kani ka-ong kajing-ong give and take policy nga try ngiton ni la kajong kajong kajimut. Tenrei nga ngam ong give, ngam ong take. Ya ka bade kalai jong te kisim kalai jong ke. Ya kejong juwai ke lagi sim. Lei long mo kata. Tenrei ya la kajong te ni hap sim la kajong ni. Te kabok de kalai jong te balai ngin ong kejong ni. Tolong ita ide i principle ni ba nangas no. Bang ngi na kaliang ke sorkar, na kaliang kipaibah hi jong ke jila, na kaliang kipaibah jong ke ribo hi nga thangin kuah kata. Ba ngim kuah hai ban opat sim tam sin siru. Nasa, ngi kuah tang ka bala don, tang ke jong i, ka bang ila im, ka bang ila rek, ka bang ila riam. Dan asai de ta kata ka, ka bang ila. De na kata ka da mo ki, ngin na me kren ya ka give and take. Nre ka bang i kren, balai ngi sathau nang iken committee. Ba man ke district, bagi don ke committee, ba bagi pen-involve lang ya ka, ha ke committee ya ki nong singshar hima, ki nong singshar ra, ki nong singshar snong, ki MLA, ki MDC, kate ha kata ka nong ri. Balai yu kumo ki bang i kuah. Ba wat si in siru, ban dunam dei, nang ta wat si in siru, ban tam kam dei. Ya ke jong i, in si ke jong i, ya ke jong i, sim ke jong i.